Prions au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Âme du Christ, sanctifie-moi. Corps du Christ, sauve-moi. Sang du Christ, enivre-moi. Eau du côté du Christ, lave-moi. Passion du Christ, fortifie-moi. Ô bon Jésus, exauce-moi. Dans tes blessures, cache-moi. Ne permets pas que je sois séparé de toi. De l'ennemi perfide, défends-moi. À l'heure de ma mort, appelle-moi. Ordonne-moi de venir à toi. Ordonne-moi de venir à toi pour qu'avec tes pas, papa, je te loue. Je te loue toi dans les siècles des siècles. Amen. Dieu, viens à mon aide, Seigneur, à notre secours. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était et qui vient pour des siècles. Amen. En toi, Seigneur, nos vies reposent et prennent force dans la nuit. Tu nous prépares à ton aurore et tu nous gardes dans l'esprit. Déjà levé sur notre terre, le jour éveille les cités. Amis des hommes, vois leur peine et donne-leur la joie d'aimer. Donne-moi la joie, papa, d'aimer. Vois ma peine, Seigneur. Donne-moi la joie d'aimer. Vainqueur du mal et des ténèbres, ô Fils de Dieu ressuscité, délivre-moi de l'adversaire et conduis-moi vers ta clarté. Vers toi, Seigneur, j'élève mon âme et veille sur moi. Écoute, Seigneur, réponds-moi, car je suis pauvre et malheureux. Veille sur moi qui suis fidèle, ô mon Dieu. Sauve ton serviteur qui s'appuie sur toi. Prends pitié de moi, Seigneur, toi que j'appelle chaque jour. Seigneur, réjouis ton serviteur, vers toi j'élève mon âme. Toi qui es bon et qui pardonne, plein d'amour pour tous ceux qui t'appellent. Écoute ma prière, Seigneur, entends ma voix qui te supplie. Je t'appelle au jour de ma détresse. Et toi, Seigneur, tu me réponds. Aucun parmi les dieux n'est comme toi, aucun parmi les hommes n'est comme toi. Et rien n'égale tes œuvres, Seigneur. L'homme, lorsque tu as déconné, lorsque tu as fait mal, lorsque tu t'es mal comporté, lorsque tu as été infidèle une seule fois, l'homme te tourne le dos. Mais toi, Seigneur, tu es juste. Toi, Seigneur, tu es miséricordieux. Toi, Seigneur, tu es amour. Je t'appelle, Seigneur, au jour de ma détresse. Et je sais que toi, tu me réponds toujours, papa.
Toutes les nations que tu as faites viendront se prosterner devant toi et rendre gloire à ton nom, Seigneur. Car tu es grand et tu fais des merveilles, toi, Dieu le seul. Montre-moi ton chemin, Seigneur, que je marche suivant ta vérité. Unifie mon cœur pour qu'il craigne ton nom. Unifie mon cœur, Papa, que je craigne ton nom, que je craigne autrui, que je craigne tous ceux qui sont autour de moi, Seigneur. Et je te rends grâce de tout mon cœur, Seigneur mon Dieu. Toujours je rendrai gloire à ton nom. Il est grand ton amour pour moi. Tu m'as tiré de l'abîme des morts, mon Dieu. Des orgueilleux s'élèvent contre moi. Des puissants se sont ligués pour me perdre. Ils n'ont pas souci de toi. Toi, Seigneur, Dieu de tendresse et de pitié, lent à la colère, plein d'amour et de vérité, regarde vers moi, prends pitié de moi. Donne à ta servante ta force et sauve le Fils, sauve les œuvres, sauve les actes, sauve les enfants de ta servante. Accomplis un signe en ma faveur. Alors mes ennemis humiliés verront que toi, Seigneur, tu m'aides et me consoles. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Oui, bien-aimés du Seigneur, je bénis le Seigneur qui nous permet encore d'être ensemble ce soir pour parler de lui, pour parler en son nom, pour parler pour sa gloire. Seigneur, merci pour ta bonté, merci pour tes merveilles. Nous te bénissons, nous te louons. Merci de nous avoir encore purifiés ce soir de ton sang. Merci de nous avoir lavé ce soir de ton eau. Seigneur, nous avons fait ce qui est mal à tes yeux, Papa. Nous nous prosternons devant toi et nous implorons ta miséricorde. Nous n'avons pas été fidèles, Papa, toi, nous te supplions. Et tu es là parce que tu es amour. Et nous savons, Papa, nous avons cette ferme conviction, nous avons foi que tu vas encore nous pardonner. Donne-nous, Seigneur, de ne plus recommencer. Donne-nous de ne plus retomber dans l'infidélité. Donne-nous, Seigneur, de nous repentir de tout ce qui est mal à tes yeux. Seigneur, Dieu de gloire et de paix, sois élevé. À toi soit la puissance. Que ton esprit nous couvre de sa présence et qu'il nous dispose pour ce temps de prière. Que ta parole que nous allons encore écouter ce soir nous transforme. Oui, bien-aimés dans le Seigneur va encore nous parler ce soir dans le livre de Jérémie. Jérémie 32, versets 30 à 33. Que le Seigneur dispose nos cœurs. Que le Seigneur dispose nos cœurs à l'écoute de sa parole. Je lis la parole de Dieu. Oui, depuis leur jeunesse, les fils d'Israël et les fils de Juda ne font que ce qui est mal à mes yeux. Les fils d'Israël ne font que m'offenser par les œuvres de leurs mains, oracle du Seigneur. Oui, cette ville excite en moi colère et fureur, depuis le jour de sa fondation jusqu'à aujourd'hui, au point que je l'écarte de ma présence, à cause de tout le mal que les fils d'Israël et les fils de Juda ont fait pour m'offenser. Eux, leurs rois et leurs princes, leurs prêtres et leurs prophètes, les gens de Juda et les habitants de Jérusalem, ils ont tourné vers moi leur dos et non leur visage. Inlassablement, je les instruisais, mais aucun d'eux n'écoutait pour accepter la leçon. Parole du Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Seigneur, nous te bénissons pour cette parole que tu nous donnes encore ce soir. Nous te louons.
nous te rendons de multiples actions de grâce. Daigne encore nous ouvrir l'intelligence afin que nous puissions, Papa, nous laisser instruire par cette parole. Que cette parole nous aide. Que cette parole nous aide à nous détourner de ce qui est mal. Que cette parole nous transforme véritablement. Que cette parole fasse quelque chose dans nos vies. Comme nous l'avons si bien entendu, le Seigneur nous parle ce soir dans Jérémie 32, versets 30 à 33. Et il nous explique que malgré l'obstination et le péché du peuple d'Israël, ce péché qui mène à un châtiment sévère, la destruction de Jérusalem et l'exil, Dieu promet un rétablissement futur, une nouvelle alliance où sa loi sera écrite dans le cœur du peuple, un signe de sa fidélité éternelle et de sa miséricorde. Le Seigneur ici nous montre ce jugement immédiat d'un côté et une bénédiction future sous le règne du Messie. Le prophète Jérémie est en prison à Jérusalem. Il est assiégé par les Babyloniens. Mais Dieu lui commande d'acheter un champ à son cousin, un acte symbolique de foi, comme tout chrétien qui se dit chrétien doit poser des actes symboliques de foi. Et cet acte, c'était pour montrer que la terre sera rachetée et que la vie reviendra. Et dans cette parole, le Seigneur confirme le jugement imminent, la chute de Jérusalem, à cause de la persistance du peuple dans l'idolâtrie et le rejet des commandements du Seigneur. Le péché du peuple, Dieu reconnaît l'obstination et la rébellion de chacun d'entre nous. Il précise bien dès leur bas âge, de leur jeunesse. Ils n'ont cessé de mériter par l'œuvre de leurs mains. Nous n'avons pas cessé d'irriter le Seigneur. Nous n'avons cessé de l'irriter par nos œuvres, nos actions, nos actes, nos paroles, nos actes que nous posons vis-à-vis des autres. Parfois, ça blesse une sœur qui te regarde, un frère qui t'observe. Nous n'avons pas peut-être conscience de tout ce que nous posons comme acte, mais parfois qui blesse les autres. Mais le Seigneur nous dit ce soir que la colère divine va s'abattre sur chacun de nous. Parce que le Seigneur ici manifeste sa fureur à cause de nos péchés. Ces péchés qui nous conduisent à la destruction. Et cette obstination humaine, notre infidélité vis-à-vis des autres. Et cette infidélité a provoqué la colère de Dieu après plusieurs avertissements. Mais au verset 33, le Seigneur nous fait une belle promesse parce que lui, il est miséricordieux, il est lent à la colère, il est plein d'amour. Le Seigneur nous promet la nouvelle alliance, le cœur du message. Même au milieu de ce jugement, même au milieu de cette colère, Dieu promet d'établir une nouvelle alliance. Quelle grâce, mon frère. Quelle grâce, ma soeur, toi qui m'écoutes. Toi qui te dis que le Seigneur t'a vraiment tourné le dos, que le Seigneur s'est vraiment fâché comme les hommes. Nous voyons les hommes, une fois on les a déçus. Automatiquement, ils ne veulent même plus nous ressentir. Ils ne veulent même plus avoir affaire à nous. Ils nous tournent le dos. Ils nous jugent, leur regard change, leur manière de nous parler change. Il y a du mépris dans leurs paroles. Le regard est assez méprisant. Ça, c'est le propre de l'humain que nous sommes. Mais le Seigneur est amour. Le Seigneur est bonté.
Je n'ai pas de mots pour t'exalter, papa. Parce que lorsque je me sens rejeté par les hommes, papa, toi, tu poses sur moi ton regard. Tu me dis, oui, tu as fauté, mais moi, je te prends par la main. Je te comprends. Et je sais que je vais rétablir mon règne en toi. Je sais que je vais rétablir une nouvelle alliance avec toi. Je sais que je peux encore te récupérer. Je sais que je peux encore te modeler comme un potier. Oh Seigneur, toi tu es le bon potier. Tu es le potier par excellence. C'est toi qui nous donnes la forme qui te plaît. Comment ne pas te bénir? Et tu nous dis, Seigneur, que cette alliance que tu vas créer, que tu vas renouveler, que tu vas établir, sera différente. Parce que ta loi ne cessera plus seulement. Ta loi sera maintenant gravée sur des tables de pierre. Elle ne sera plus seulement gravée sur des tables de pierre, mais écrite dans nos cœurs. À chaque fois que nous allons nous réveiller, nous allons nous souvenir de cette loi, de cette alliance que tu as établie avec nous, papa. Parce que tu écris désormais ta loi dans nos cœurs. Tu es notre Dieu, papa. Et nous sommes ton peuple. Nous sommes tes enfants. Merci pour cette relation intime et renouvelée promise ce soir dans ce passage de Jérémie. Seigneur, je me sens triste, je me sens battu, je me sens rejeté, je me sens jugé, je me sens craché dessus. Mais Seigneur, toi tu me laves. Seigneur, toi tu me laves. Toi tu me restaures. Toi tu me pardonnes, toi tu me comprends. Même dans les pleurs, dans les larmes, dans mon cœur angoissé. Seigneur, toi tu me relèves. Je te dis merci, papa. Seigneur, je n'ai pas de mots pour t'exalter, papa. Ce soir, je veux simplement te louer. Ce soir, Seigneur, je veux simplement te magnifier, te lever, papa. Parce que tu, frères et sœurs, disons merci au Seigneur. Bénissons son saint nom. Et je nous invite à chacun de nous de reconnaître vraiment nos fautes, passées ou présentes, nos fautes actuelles. Même si Dieu a permis un châtiment sur nous, même si Dieu nous a fait passer peut-être par une épreuve difficile, mais soyons dans l'attente de cette alliance nouvelle où Dieu mettra sa loi dans nos cœurs pour un bonheur durable. Demandons au Seigneur ce cœur nouveau et cette crainte qui nous éloigne définitivement du péché, tout en affirmant la souveraineté de Dieu sur toutes les situations. Nous allons prier, bien-aimés, nous allons faire cette prière de repentance, de demande de transformation intérieure et d'espérance en la fidélité divine pour un avenir meilleur, même au milieu des épreuves, comme le prophète Jérémie l'a vécu. Nous allons prier, bien-aimés. Seigneur, j'ai conscience que j'ai conscience de ce que je t'ai provoqué par mes actions, par mes infidélités, par mon comportement, et que ta colère s'est allumée. Les hommes m'ont jugé, les hommes m'ont rejeté. Ils ne veulent plus entendre parler de moi. Je suis devenu invisible à leurs yeux. Ils m'ignorent. Seigneur, ma vie a été livrée à des épreuves. Tu as peut-être promis frapper, tu as peut-être promis détruire. Mais ce soir, Seigneur, je viens te demander pardon. Pardon pour mes péchés. Pardon pour mon obstination. Pardon pour mon manque de fidélité. Pardon pour mon manque de foi. Tu as promis faire de moi ton peuple. Tu as promis nous donner un cœur nouveau. Et nous nous sommes éloignés de toi. Nous avons brisé notre alliance. Ô Dieu,
Ce n'est pas la loi que tu as donnée qui est mauvaise, mais notre cœur qui s'est détourné de toi. Ô Éternel, je te demande de mettre ta loi dans mon cœur. Donne-moi un cœur nouveau et la crainte de ton nom, non comme un fardeau, mais comme un guide pour le bonheur. Donne-moi la crainte de toi, afin que je ne m'éloigne plus de toi. Que je ne m'éloigne plus de toi, Seigneur, ni toi de moi, ni mes enfants après moi. Donne-moi un cœur sincère, un esprit renouvelé et la force de suivre ta volonté. Tu as dit, Seigneur, je les planterai véritablement dans ce pays de tout mon cœur et de toute mon âme. Je crois en ta capacité. Je crois, Seigneur, en ta capacité. Je crois en ta capacité, Papa, à transformer le désert, ce désert que je traverse en ce moment. Transforme-le en champ fertile. Donne-moi de porter du fruit, Papa. Donne-moi, Seigneur, de faire du bien autour de moi. Donne-moi de renoncer à ces actions qui m'éloignent de toi. Donne-moi, Seigneur, tu ramènes les captifs. Délivre-nous de ces péchés, Papa. Et accomplis tes promesses. Accomplis tes promesses, Papa. Rien n'était possible à toi, Papa. Même les situations les plus désespérées, Papa. Comme tu as fait avec Jérémie. Seigneur, délivre-nous. Père Céleste, je viens devant toi en reconnaissant ma propre faiblesse, en reconnaissant aussi mes péchés, tout comme ton peuple d'autrefois. J'ai souvent, Seigneur, transgressé ta loi, j'ai méconnu tes voies et préféré suivre les miennes. Tu m'as permis de vivre des épreuves, mais je vois maintenant que c'est pour m'amener à toi. Je te supplie, ô Dieu, de faire de moi une nouvelle créature. Écris ta loi non plus sur des tables de pierre, mais dans mon cœur, dans le cœur de mon frère, dans le cœur de ma soeur, dans le cœur de mes enfants. Donne-moi un cœur nouveau, un esprit nouveau, une crainte de toi qui me guide vers le bien et non vers le mal. Tu as promis de ne plus jamais me quitter, Seigneur. Si je t'aime et je te crains, alors donne-moi de t'aimer, donne-moi de te craindre. Je veux faire cette alliance éternelle avec toi maintenant. Que je sois planté véritablement dans ta grâce. Que je goûte à la loi de ta présence et à la sécurité de ton amour. Transforme mes déserts en champs fertiles, Seigneur. Et que ta promesse de bien s'accomplisse pleinement dans ma vie. Dans la vie de mon frère qui m'écoute en ce moment, qui est désespéré, qui se sent rejeté par ses proches, qui se sent jugé. Seigneur, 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 je t'en supplie, restaure. C'est au nom de Jésus que nous avons prié. Nous disons au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit.